El sobre se rasgó en mis manos temblorosas como si fuera la piel de un animal herido, y el papel dentro, manchado de tinta negra, gritó la verdad que había estado enterrada durante 28 años. Víctor, no eres quien crees que eres, susurró mi madre con voz quebrada. Sus ojos, esos ojos que siempre creí heredados de ella, ahora ajenos y llenos de lágrimas. En ese instante, el mundo de Sevilla, mi Sevilla de azulejos y patios floridos, se derrumbó, y con él, el amor que había construido con Julián, ladrillo a ladrillo, en las sombras de la vergüenza familiar. Me llamo Víctor, y esta es la historia de cómo un hilo de sangre falsa tejió mi vida en una telaraña de mentiras, pasión prohibida y redención amarga. Crecí en el corazón del barrio de Santa Cruz, donde las paredes blancas encaladas susurran secretos al viento andaluz, y las noches de feria de abril se llenan de risas que ocultan dolores profundos. Mi familia, los Morales, eran dueños de una pequeña taberna en la Plaza de España. Mi padre, un hombre de manos callosas y bigote espeso, servía jerez y tapas con una sonrisa que nunca llegaba a sus ojos grises. Mi madre, con su mantilla negra en las misas dominicales, rezaba por un hijo normal que nunca llegó a ser. Yo era ese hijo, el que jugaba a las escondidas entre los naranjos del Alcázar, soñando con príncipes en lugar de princesas, y ocultando mi corazón bajo camisas de flamenca prestadas. Julián entró en mi vida como un rayo de sol filtrándose por las rejas de Triana. Lo conocí a los 10 años, en el colegio de los jesuitas, donde los curas nos enseñaban que el amor era un sacramento divino, pero solo para los que seguían las reglas. Él era el chico nuevo, llegado de un barrio humilde al otro lado del río, con ojos verdes como el Guadalquivir en tormenta y una risa que hacía eco en los patios de yeso. «¡Ey, torpe! ¿Vas a dejar que el balón te gane o qué?», me gritó un día en el recreo, y desde entonces, fuimos inseparables. Robábamos mangos de los huertos del Triunfo, nos escapábamos a la ribera para ver las barcas de remo, y en las noches de verano, sentados en el puente de Isabel II, compartíamos sueños que ningún sacerdote aprobaría. Pero Sevilla no perdona los sueños rotos. Mi padre, con su devoción al fútbol y a la Virgen del Rocío, me pilló una vez besando a un chico mayor en las sombras del Metropol. «Maricón». «Vergüenza de familia», rugió, y el cinturón silbó como un látigo en la Semana Santa. Desde entonces, el armario se cerró con 7 llaves, y Julián se convirtió en mi refugio secreto. A los 18, cuando él se fue a estudiar arquitectura en Madrid, juramos amor eterno en una capilla abandonada de Itálica, bajo las ruinas romanas que parecían juzgarnos. «Te esperaré, Víctor. Aunque el mundo se queme», me dijo, y sus labios sabían a sal y a promesas rotas por la distancia. Regresó 3 años después, con un título bajo el brazo y un fuego en los ojos que incendiaba mis noches. Trabajaba en un estudio de diseño en el centro, restaurando fachadas modernistas, mientras yo me ahogaba en la taberna familiar, sirviendo vino a turistas que ignoraban el veneno en mi alma. Nuestra relación floreció en las grietas de la ciudad, besos robados en el Parque de María Luisa, cenas clandestinas en tabernas de la Macarena donde el flamenco lloraba por nosotros, y amaneceres en su pequeño piso de la Alameda de Hércules, donde el olor a azahar se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos entrelazados. «Eres mi Sevilla, mi río, mi todo», le susurraba yo, y él respondía con caricias que borraban las cicatrices de mi padre. Pero las familias. ¡Ay! Las familias españolas, con sus raíces como olivos centenarios, no sueltan fácil. La de Julián, los Vargas, eran gente de Triana pura. Su madre, una gitana de bailes feroces y oráculos en Las Palmas, vendía flores en el mercado de la Encarnación. Su padre, herrero en las fraguas del río, forjaba rejas con manos que olían a hierro y a tabaco negro. Ellos lo querían para una chica del barrio, una tal Carmen con ojos de aceituna y dote de sábanas bordadas. «Hijo, el amor es deber, no capricho», le espetaba su padre, y Julián mentía, diciendo que yo era solo un amigo de la infancia. Mi propia familia, por su parte, planeaba casarme con la hija del panadero, una rubia insulsa que me miraba como a un mueble útil. «Víctor, piénsalo por tu madre», insistía mi padre, y yo asentía, tragándome el asco como un trago de anisete. Todo cambió en el verano del 2025, cuando una vecina chismosa, doña Rosa de la Plaza, trajo el rumor de un escándalo nacional: pruebas de ADN gratuitas en los hospitales públicos, revelando bebés cambiados en los partos de los 80. «Imagínate, almas perdidas desde la cuna», chismorreaba ella, mientras pelaba naranjas en su balcón. Mi madre, siempre devota, se rió al principio. Aquí en Sevilla, las comadronas eran santas. ¿Cambiar niños? Pecado mortal.
Pero una noche, después de una misa por los difuntos, confesó a mi padre que ella siempre sintió que yo no era del todo suyo. Esos ojos verdes, Antonio. No son de nuestra sangre. Mi padre, harto de deudas y de un hijo que no daba nietos, accedió a la prueba. Por la Virgen, hagámoslo. Quizás sea un Vargas o un López cualquiera, y nos libramos de esta carga. Yo no lo supe hasta que el sobre llegó, aquel atardecer de diciembre que olía a castañas asadas y a lluvia inminente. Julián estaba conmigo en la taberna, ayudándome a cerrar, cuando mi madre irrumpió, pálida como un sudario. Víctor. Hijo. No eres mío. El papel temblaba en su mano, 99,9% de incompatibilidad genética. Yo, el hijo de los Morales, era en realidad un Vargas. Y peor, el ADN cruzado con la base de datos reveló que Julián, mi Julián, era el Morales perdido, cambiado en el Hospital Virgen Macarena la misma noche tormentosa de 1997. El silencio fue un puñal. Julián me miró, sus ojos, ahora, irónicamente, los míos por sangre, llenos de horror. ¿Hermanos? ¿Somos hermanos? Mi madre sollozó, arrodillándose ante la Virgen del local, mientras mi padre entraba, borracho de manzanilla, y rugía, «¡Maldita sea! Un gitano en mi casa». Pero el verdadero infierno fue la comprensión lenta, como veneno en las venas, todas esas noches, esos besos, ese amor que creíamos puro. ¿Eran pecado de sangre? Julián se levantó, tambaleante, y salió corriendo hacia el puente, dejando atrás el eco de mi grito, «¡Espera! Esto no puede ser». Aquella noche, Sevilla se convirtió en un laberinto de sombras. Corrí tras él, mis pies chapoteando en los charcos de la Avenida de la Constitución, el viento azotando las banderas de la Expo 92 como almas en pena. Lo encontré en nuestra capilla de Itálica, arrodillado ante las ruinas, sollozando como un niño. «Víctor, ¿qué hemos hecho? Dios nos ha castigado por nuestro amor». Lo abracé, pero él se apartó como si mi toque quemara. «Somos de la misma sangre». ¿Incesto? Pecado mortal. Las palabras me desgarraron. ¿Incesto? La Iglesia, con su cruz pesada sobre Andalucía, lo condenaría al fuego eterno. Y yo, criado en misas y procesiones, sentía el peso de generaciones de culpa católica aplastándome. Pero no era solo eso. Al día siguiente, las familias se reunieron en la taberna, un aquelarre de acusaciones y lágrimas. La madre de Julián, con su pañuelo negro y ojos de bruja, gritó, «Mi niño, robado por estos ladrones de sangre noble». «Mi padre, no, el padre que me crió», replicó, «vuestro gitano nos ha corrompido». Por eso Víctor es así. La palabra así colgaba en el aire como humo de incienso, señalando mi homosexualidad como la raíz de todo mal. Julián, pálido, defendió, «No es culpa de nadie. Fue un error del hospital». Pero su padre lo abofeteó, «Error. Has yacido con tu hermano, animal». Yo intervine, gritando verdades que ardían, «Amor no es pecado. Sangre o no, lo amo». El escándalo estalló, vecinos llamando a la Guardia Civil, chismes volando como cuervos por WhatsApp de la cofradía. En los días siguientes, el abismo se abrió. Julián se mudó con nuestra, familia biológica en Triana, y yo me quedé en la taberna, ahogándome en Jerez solo. Nuestras llamadas eran susurros rotos, «Te extraño, pero...». ¿Y si es verdad? La Biblia dice. Él citaba Levítico, yo respondía con ecos de Lorca, el poeta mártir de Granada, asesinado por amar como nosotros. Federico amó en secreto, y mira su fin, le dije una noche, y él colgó, dejando solo el pitido de la línea muerta. La traición vino sutil, como el veneno en una sangría. Descubrí que mi madre, la que me parió, doña Carmen Vargas, ahora reclamada, había sabido algo desde el principio. En una visita tensa a su casa de flores marchitas, ella confesó, entre sollozos, «Sentí que te quitaban, Víctor». Pero el hospital dijo que era un error de etiquetas. Tu padre. Él bebió tanto esa noche. ¿Sabido? ¿Y callado por vergüenza gitana? La furia me cegó, me robaste mi vida. Y ahora, mi amor. Ella se arrodilló, besando mi mano, «Perdóname, hijo». En Andalucía, la sangre manda,
pero el corazón. El corazón es de Dios. Julián, meanwhile, se hundía en la culpa. Empezó a frecuentar la iglesia de la Magdalena, confesando pecados que no eran suyos, y rumores llegaron, salía con Carmen, la chica del barrio, para redimirse. «¿Es verdad?», le pregunté por mensaje, y su respuesta fue un cuchillo: «Necesito tiempo, Víctor. Para salvarnos a los dos». ¿Salvarnos? ¿Separándonos? La noche de la Virgen de la Esperanza, durante la madrugada, lo vi desde lejos en la procesión, su silueta entre los nazarenos, cargando el paso con penitencia falsa, mientras yo, oculto en las sombras de la campana, vomitaba bilis y promesas rotas. El clímax estalló en la feria de abril, ese torbellino de lunares y rebujitos que disfraza el dolor con alegría. Julián y yo habíamos planeado huir a Cádiz, empezar de cero, pero el destino, o el diablo, intervino. En la caseta familiar, rodeados de parientes borrachos y guitarras que lloraban bulerías, Carmen lo besó públicamente, y él no se apartó. Vi la escena desde la entrada, el mundo deteniéndose como en un fotograma de Almodóvar, su mano en su cintura, mi corazón en el suelo embarrado de vino. Corrí hacia ellos, empujando danzantes, y lo arrinconé contra un carro de caballos. ¿Me traicionas por esto? Por salvar tu alma de curas hipócritas. Él lloró, pero sus palabras fueron hielo. ¿Sí? Porque si te amo, soy un monstruo. Hermanos, Víctor. La sangre no miente. Lo abofeteé, el eco perdido en el jaleo, y huí hacia el río, donde el Guadalquivir lamía las orillas como un amante rechazado. Salté la barandilla, el agua fría envolviéndome, y por un instante, deseé que me llevara. Pero la corriente me escupió de vuelta, tosiendo verdades. ¿Y si la sangre sí mentía? Aquella noche, solo en mi piso de la Alameda, desenterré el pasado. Registré archivos del hospital, contactos de una enfermera jubilada, doña Pilar, que trabajaba esa fatídica noche. «Muchacho, no fue cambio intencional», me dijo por teléfono, voz ronca de tabaco. Tormenta fuerte, luces fundidas. Etiquetas se pegaron mal. Pero el ADN. Confirma la swab, sí. Confirmaba, pero no el parentesco directo. Espera. Revisé el informe de nuevo, bajo la luz cruda de la lámpara. El hospital había cruzado datos con la base nacional, pero un error tipográfico. Julián era el hijo biológico de los Morales, sí, pero yo. Yo era hijo de una tercera familia, los Ruiz, inmigrantes de Extremadura que murieron en un accidente poco después. Los Vargas me adoptaron informalmente, sin papeles, por lástima. No éramos hermanos. Ni de sangre, ni de nada. El alivio fue un rayo, pero la rabia, un incendio. Julián había visto el informe completo, lo admitió después, en una carta empapada de lágrimas que dejó en mi puerta. Creí que era verdad, Víctor. Para protegerte de mí, de nosotros. Mejor el fin que el pecado eterno. Proteger. ¿Traicionándome con Carmen, hiriéndome en público? Corrí a Triana al amanecer, golpeando su puerta hasta que abrió, ojeroso y roto. ¡Idiota! No somos hermanos. Lee esto. Le tiré el informe corregido, y él cayó de rodillas, sollozando. Dios mío. ¿Qué he hecho? Lo abracé entonces, en el umbral de su casa gitana, mientras los gallos cantaban y el río despertaba. Me has matado, Julián. Pero te amo aún. Él se aferró a mí, susurrando disculpas en euskera flamenco, y en ese abrazo, Sevilla nos vio renacer, no como hermanos perdidos, sino como amantes reivindicados. Los meses siguientes fueron un purgatorio dulce, un baile de sevillanas donde cada paso era una cicatriz sanada a medias. Julián rompió con Carmen en una escena digna de una zarzuela, ella, con lágrimas de vinagre, lo maldijo ante todo Triana, ladrón de almas, maricón endemoniado. Y su padre lo desterró, rompiendo una silla contra la pared como en las venganzas de los cantes jondos. «Fuera de mi casa, vergüenza». Julián llegó a mi puerta con una maleta raída y el orgullo hecho trizas, y yo lo recibí no con reproches, sino con un plato de gazpacho frío y un beso que sabía a redención. Vivimos en mi piso de la Alameda, un nido de libros de Lorca y pósters de Pedro Almodóvar, donde el vecino de arriba tocaba guitarra hasta el alba. Pero la ciudad no olvida fácil. Los chismes corrían como el virus de la gripe en la romería del Rocío, los Morales y los Vargas,
¡Qué escándalo de ADN y sodomía! Mi padre, el que me crió, me desheredó en una carta garabateada: no pises esta taberna, hijo falso. La sangre Morales no corre en tus venas pervertidas. Mi madre, dividida entre lealtades, me visitaba en secreto, trayendo dulces de la Magdalena y susurros de perdón: hijo, la Virgen entiende los amores imposibles. Reza por tu padre. Julián, arquitecto de ruinas, se refugió en el trabajo, diseñaba un pabellón para la Bienal de Flamenco, un espacio de cristal y hierro que simbolizaba transparencia en la sombra. Pero por las noches, los demonios lo asaltaban. Víctor, ¿y si el error persiste? ¿Y si un día nos despiertan con otra verdad? Yo lo calmaba con caricias, recordándole que nuestro amor era más antiguo que cualquier laboratorio. Somos de Sevilla, mi vida. Aquí, el Guadalquivir lava todos los pecados. Hicimos el amor bajo las estrellas de la terraza, con el eco de saetas pasionales, y por un tiempo, creí en la paz. Pero el conflicto no duerme en Andalucía. La verdadera traición vino de donde menos lo esperaba, de mi propia sangre reclamada, los Ruiz fantasma. Investigando más, ayudado por un primo lejano en Badajoz, descubrí que mi madre biológica, una maestra extremeña llamada Elena Ruiz, no había muerto en accidente. Se fugó con un amante a Portugal, abandonándome en el hospital por vergüenza social, embarazada fuera del matrimonio, en los conservadores 80. El hospital, para proteger, me colocó con los Vargas, pobres pero devotos. Elena vivía aún, en Lisboa, casada con un portugués, con una familia nueva. ¿Quieres conocerla?, me preguntó Julián, y yo negué, furioso. Ella me cambió por comodidad. ¿Qué amor es ese? La decisión fue un nudo gordiano. Julián insistía: perdona, Víctor. Como yo te perdoné mi error. Pero yo, herido por capas, exploté: tu traición fue por miedo, la suya por egoísmo. ¿Quieres que la abrace como a una santa? Discutimos como en las telenovelas de televisión española: platos volando, puertas azotadas. Él se fue a dormir al sofá, y yo, insomne, caminé por la Triana dormida, donde las fraguas apagadas parecían burlarse de mí. Al amanecer, lo encontré llorando: no puedo perderte otra vez. Eres mi hermano en alma, no en sangre. Nos reconciliamos con sexo desesperado, pero la grieta estaba allí, como una fisura en las paredes de la Giralda. El alto trago llegó en Navidad, esa fiesta de pesebres y corderos donde las familias se reúnen para herirse mutuamente. Invitamos a las madres, la mía adoptiva y la suya biológica, a una cena en el Metropol, Neutral Ground. Doña Rosa Morales llegó con rosario en mano, doña Carmen Vargas con un ramo de claveles rojos como sangre. Al principio, cortesía forzada, sopa de almendras, polvorones, charlas sobre el tiempo. Pero el vino soltó lenguas: todo por esa puta enfermera, gritó doña Carmen. No, por vuestros pecados de orgullo, replicó doña Rosa. Y entonces, el bombazo: mi madre biológica, Elena, había escrito una carta, enviada vía el primo. Hijo mío, te abandoné por miedo al que dirán. Pero te amo desde lejos. Ven a Lisboa. El caos, platos rotos, acusaciones volando. Julián defendió: amor es perdón, no rencor. Pero yo, harto, grité: ¿perdón? Me cambiaron como a un paquete. Y tú, Julián, me cambiaste por una mentira. Salí huyendo, hacia la catedral, donde las campanas tañían como juicios finales. Me arrodillé en la capilla real, rezando a los santos mudos: ¿por qué, Virgen? ¿Por qué este laberinto de sangres falsas? Julián me encontró allí, horas después, con una manta sobre los hombros. Víctor, vayamos juntos a Lisboa. Enfrentemos el pasado para tener futuro. Su mano en la mía era ancla, y en ese momento, bajo los vitrales que pintaban la piedra de colores imposibles, decidí: sí. Pero el camino sería tormentoso. El viaje a Portugal fue un éxodo bíblico, tren nocturno desde Santa Justa, con el Atlántico rugiendo a lo lejos. Julián dormía contra mi hombro, su aliento cálido como brisa de Huelva, mientras yo releía la carta de Elena, palabras que ardían como carbón. Llegamos a Lisboa al alba, ciudad de azulejos y saudade que parecía hermana de Sevilla en su melancolía. Ella nos esperaba en un café de Alfama, una mujer de 50, con mis ojos verdes y arrugas de secretos. ¿Víctor? ¿Mi niño?
El abrazo fue torpe, salado de lágrimas no derramadas. Hablamos horas, su fuga, el amante que la salvó del escándalo extremeño, la culpa que la carcomía como termitas en una viga. Te busqué en sueños, hijo. Pero el miedo. En aquellos tiempos, una madre soltera era leprosa. Julián, testigo silencioso, apretó mi mano bajo la mesa. ¿Me perdonas?, preguntó ella. La decisión pendía, rechazarla sería venganza, aceptarla, vulnerabilidad. No sé, Elena. Pero por ahora. Quédate. Fue un armisticio frágil, sellado con pastel de nata y promesas vagas. De vuelta en Sevilla, el bálsamo duró poco. La prensa local, El Correo de Andalucía chismoso, olió sangre, escándalo ADN en Triana. Hermanos amantes separan familias. Fotos borrosas nuestras en la feria, titulares sensacionalistas. La cofradía nos expulsó, mi padre quemó mis cosas en la taberna, y doña Carmen maldijo a Julián. «¡Has traído la ruina gitana!». Él, presionado, cometió el segundo error, aceptó un trabajo en Barcelona, solo temporal, para escapar el escrutinio. «Vuelve solo», le dije, herido. «No. Ven conmigo». Pero yo, atado a la taberna por lealtad a mi madre, negué. Sevilla es mi sangre, falsa o no. La separación fue exilio. Él se fue en primavera, cuando los azahares caían como nieve blanca, y yo me quedé, ahogándome en rutinas. Servir tapas a turistas, bailar solo en las casetas vacías. Cartas semanales, llamadas que terminaban en sexo telefónico y silencios pesados. Te amo, pero esta ciudad nos mata, decía él. Entonces mátala tú, respondía yo, pero el vacío crecía. El clímax final irrumpió en Corpus Christi, procesión de custodia y oro que ilumina las calles. Recibí una llamada, Julián, en coma en un hospital de Barcelona. Accidente de moto, borracho de nostalgia y rebujito robado. Vuelve, Víctor. ¿Él te necesita? Corrí al aeropuerto, billete en mano temblorosa, jurando a la Giralda, si lo salvo todo. En la UCI, lo vi tubos y máquinas, su rostro pálido como mármol de la Plaza de España. Julián. ¿Ella? ¿Por qué? Despertó días después, débil pero vivo, por ti. Para demostrarte que sin ti, soy nada. Lágrimas, confesiones, su trabajo era mentira, había vuelto a Sevilla en secreto, planeando una sorpresa, un anillo de plata gitana, grabado con sangre del alma. El accidente, ironía cruel, en la carretera de regreso. Allí, en esa cama estéril, tomé la decisión final, vender la taberna, mudarnos a un pueblo de la sierra, lejos de chismes y cruces. Construyamos nuestra familia, no la heredada. Él sonrió, débil, sí, mi Víctor. Amor verdadero, no de hospital. La mudanza a Ronda fue como cruzar el puente nuevo hacia un mundo suspendido, acantilados que cortan el aliento, vientos que susurran leyendas de bandoleros, y un caserío blanco donde el tiempo se detiene en patios de jazmín. Vendí la taberna por una miseria, mi padre se la quedó, maldiciéndome desde lejos, y con el dinero compramos una finca modesta en la serranía, con olivos retorcidos y una huerta que olía a tomillo salvaje. Julián, recuperado pero marcado por cicatrices en el pecho, diseñó nuestra casa, paredes de cal, vigas de castaño, un estudio para sus planos y un porche donde el atardecer pintaba el tajo de sangre anaranjada. Allí, lejos de los ojos de Sevilla, florecimos como viñas en vendimia. Las mañanas empezaban con café fuerte y besos perezosos, él dibujando mientras yo podaba rosales, las tardes. Caminatas por el camino de los molinos, hablando de todo y nada, de García Lorca, exiliado en sueños, de la generación del 27 que amó en versos prohibidos. Somos como ellos, decía Julián, poetas de un amor que el mundo no entiende aún. Yo reía, pero nosotros lo vivimos, no lo escribimos. Sin embargo, el pasado es un fantasma con botas de flamenco, no se va sin pisotear. Mi madre adoptiva, doña Rosa, llegó un domingo de Ramos, con palmas benditas y ojos de arrepentimiento. Hijo, tu padre está enfermo. Cáncer en el hígado, del jerez y la rabia. La noticia me golpeó como un saetón en la Macarena. ¿Perdonar? Él me había azotado, desheredado, llamado abominación. Pero en el fondo, era el hombre que me enseñó a montar en bici por la Cartuja,
que cantaba sevillanas roncas en las ferias. Lo visitaré, dije, y Julián asintió, ve. El perdón no es debilidad, es fuerza andaluza. El reencuentro en la taberna fue un calvario. Mi padre, demacrado en la cama de arriba, me miró con ojos hundidos, Víctor. El ADN mintió, pero el corazón no. ¿Eres mi hijo, marica o no? Lágrimas sucias, confesiones, su homofobia nacida de su propia juventud reprimida. Un amorío con un marinero en Cádiz que terminó en vergüenza. Te pegué porque te temía, hijo. Temía verte sufrir como yo. Lo abracé, oliendo a enfermedad y a hogar perdido, y en esa cama, bajo el crucifijo torcido, sellamos paz. Te perdono, padre. Reza por nosotros. Julián, meanwhile, enfrentaba su propia cruz. Doña Carmen Vargas, su madre biológica, apareció en Ronda con un maleficio gitano. Has abandonado la sangre por capricho. Lo arrastró a un romería en el Rocío, obligándolo a prometer volver al buen camino. Él resistió, pero la presión lo quebró, noches de insomnio, tarots que predecían traición en el amor. Víctor, ¿y si ella tiene razón? ¿Y si nuestro amor es maldición? Yo, furioso, confronté a doña Carmen en su puesto de flores, su amor es bendición, no maldición. Deje de envenenarlo con supersticiones. El conflicto culminó en la boda, no legal, aún no en España para nosotros, pero simbólica, que planeamos en la finca. Invitamos a las madres, a Elena de Lisboa, incluso a mi padre en silla de ruedas. Pero doña Carmen sabotajeó, esparció rumores en el pueblo, 2 hombres en pecado, robando almas. El cura local se negó a bendecir, y vándalos pintaron cruces rojas en nuestra puerta. Julián, al borde, me dijo, tal vez debamos parar. ¿Por paz? La traición final, sutil, dudar de nosotros. Pero el amor verdadero es un toro bravo, embiste. En la noche antes, bajo la luna llena sobre el Tajo, lo confronté, Julián, ¿me amas o temes? ¿Elige? Él lloró, confesando, te amo. Pero el miedo. Es heredado, como el ADN. Lo besé entonces, feroz, y al amanecer, celebramos la ceremonia solos, con las madres como testigos. Elena leyó un poema de Pessoa sobre amores imposibles, doña Rosa, un salmo de misericordia, doña Carmen, a regañadientes, una saeta de esperanza. Mi padre, desde su silla, levantó una copa temblorosa, por los hijos del corazón. La vida después fue un tapiz tejido con hilos rotos, mi padre murió en otoño, reconciliado. Dejando la taberna a mi madre, Elena visitaba, tejiendo lazos flojos, doña Carmen. Suavizada por un nieto imaginario, adoptamos un perro mestizo, nuestro hijo peludo. Julián ganó un premio por su pabellón flamenco, y yo escribí esta historia, no para herir, sino para sanar. Hoy, en Ronda, mientras el viento canta por el puente, miro a Julián dormido a mi lado, y sé, la sangre miente, las familias fallan, pero el amor, ese fuego gitano, ese río eterno, perdura. Somos prueba de que en España, tierra de pasiones y procesiones, el corazón siempre encuentra su camino, aunque sea por senderos de espinas y revelaciones amargas. Y en ese camino, encontramos no solo supervivencia, sino gracia.